Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Barat satekah Pola ngelakonan rekapitulasi penghitungan suara. Website milik KPU Jawa Barat Oge Kungsi Error, Turta rong Aya Anu Ngartas Sandejan Kitu, pihak KPU Mondah tur Tenggara lewang prak-prakan ngitung suara secara elektronik di retas, lantaran hasil hitungan sah dilakonan secara manual. fungsi kabakan error tur diretas ke pihakan ut tanggung jawab website komisi pemilihan Umuum Jawa Barat masih tembong dipakai kutim penghitungan suara pi bikin ngiung datam hasil pemilihan secara elektronik pihak KPU OG Monda A tareakan an nu ngaretas karena website milik KPU Jawa Barat. jan Ki KPOG Tengara Salowang upama Ayah pihak luar anu ngaretas lantaran prakprakkan ngiung suara secara elektronik ukur mangrorup alat kontrol pi ngabantuitungan rekap sahhelaan tapi kalau menyerang untuk mengacohkan hasil dijamin saribu persen tidak mungkin bisa kecuali melakukan serangan fisik ya karena kan hasilnya fisik hmm. kan hasilnya direkamnya fisik hmm. di... tidak ada perkapan untuk Yang dijadikan dasar resmi yang bersifat elektronik, tidak ada. Semuanya bersifat fisik. Rekap di kecamatan fisik, rekap di kabupaten kota fisik juga, rekap di provinsi fisik juga. Sejauh ini, hasil hitungan suara dina pemilu kamari bakal dihitung secara manual, terhasilnya bakal mutlak loyuk jumlah surat suara. Yuana Kurniawan, Bandung TV.